Chwng bono kaham khe kha ma sinai. Chwng wngwi mano, agi rogo chwng kubuni, chwng chongmari phuru rogo kubuni chino rogo chwng vote rwlaimani rok. Hai phano bosongno mwthangwi kwlangnani hingkha kai chwng taklai le jesa khe phano bubagrano chwng naharwi, chini dophano naharwi chwng taklai o BJP poddo chinno bo se chwngno saklaima ba, ao, rwnai norokno chwng hwnwi saklaima ba, ao, chwng puitu khaio, chwng puitu khaiya wngya, chini bosongrok kusung kusung puitu khaino aswk kwdwkma satok pitok khaijakmani yagulo bo tini twi jora sal tal hai khe kwchwng khaiwi o ha saka chwng tong tonglaio. Chwng puitu khaio, nailainai. Chwng mo bubaro chwng taklai bo haino vote rwnai, nailainai. Gothokya hwnka kai phaio painai. Obo chini kok ya, bubagrani khuk kwtharni kok. Mo hai khe no chwng uansuk laikha chini Mandai Coordination Committee song. Thangnai Bidhan Sabha o chwng chini MLA borok gwnang Swapna Debbarma no chwng chini khani, chini sakni joto phan tongma bai, joto hamjakma bai chwng bono 28,000 vote bai chwng bono kwplai khaio chini Mandaio. Chwng sai tonglaijak chini Coordination Committee song. Chwng taklai Lok Sabha o chwngno BJP, Narendra Modi chini bosongni manthai soktaino rwnani hwnwi kok rwma ba chwng rwnai, chini Mandaini wngwi chwng bono 35 hoite 40,000 vote bai chwng bono pass khlai rwnai. Chwng mo sai tonglaijak, haini bagwi chini mo Dakdu Twisa amchaini lukusongno chini mo amchaio je tongmani vote, jani je booth center je tongmani vote, chwng jotono chini manthai mana bagwi chwng bonono vote rwlainai, obono chwng khao chongwi mana hanai. Chwng vote kwbangma rohorwi chini satai bo chwng chini ma salainani kokno bo chwng lama swlamlainai. Norok rwna hwnkha, chwng rwi rwkha, norok tabuk chwngno ma rwnai. Tamni hin, amo hai kok salaina bagwi chwng chini je chini kwplai wngjak chini madam sir chwngno mo kok sanani chwng sujuk ma rwnai. Chwng rwnai. Omo hai kheno chwng chini vote rwthaino chwng khao kha kwthar khaiwi, kha kuphur khaiwi, hamjaklaiwi ma khlainai. Mo Dakdu Twisa amchaini je tongmani vote. Kebo obono ta uansuk sidi, swkango bo haino oro CPM, Congress awaimung khai thangkha. Kebo ba hwnwi par mano. Swkangni gwdal laijak ba, hai phano abono pogwi thangwi chini bosongni thinangno mwthang kwlangna bagwi je bubagra saklai tongo, o jagao chwng tei mungsa no nahai reui soja nokni nokhor kaham khai vote rwlaina phuru direct BJP chino vote rwnai, kok thaisano sanai, chini bosongni hamkraini bagwi, chini bosongni thinangni chanani bagwi chwng BJP chino vote rwkha, nai nai lai phirgwna. Mono khao chongwi chwng thangnai bisi kok saliya. Ani kok samano orono mwthang sino joto.